Bueno, hola, boas tardes a todos. Benvidos especialmente ás persoas que vides desde Pontevedra, os profes, e pais e alumnos. Esta tarde, un grupo de alumnos do Conservatorio Maieusis de Pontevedra, de piano, vainos interpretar un programa de piano solo e de piano a catro mans, de, bueno, compositores desde Johann Sebastian Bach hasta Rachmaninoff. E este concerto é o primeiro dunha actividade que facemos en coordinación o Departamento de Piano do Conservatorio Maieusis e máis o Conservatorio noso Municipal de Ribeira. A actividade comeza co voso concerto, que será hoxe, e na segunda avaliación un grupo de alumnos de piano do noso conservatorio irá a tocar a Pontevedra. E nada, simplemente a agradecervos a todos que veñades a tocar, espero que estedes contentos. Bueno, agradecer á dirección do centro por organizar o concerto, á concejala de Cultura por asistir, bueno, especialmente á profesora Goretti do Conservatorio de Maieusis, que foi quen propuxo a idea de facer este intercambio entre os dous conservatorios. Penso que foi unha gran idea que espero que sexa a primeira das actividades que fagamos en conxunto. Bueno, nada, desearvos que toquedes moi ben. Recordarvos que apaguedes os teléfonos móviles, por favor, antes de comezar. Bueno, e nada máis, darlle paso a Eva, que é a primeira intérprete. Bueno, estamos llegando ya al final. Estos dos niños que van a tocar ahora a cuatro manos, creo que se merecen un aplauso especial porque es la primera vez que van a tocar en público, entonces tiene doble mérito. Un aplauso. Hola. ¿Ahora se me escucha? Bueno, pues yo, en nombre de todos nuestros alumnos, de mi compañero Isaac y de Mayeusis en general, quiero daros las gracias porque ha sido una aventura para todos ellos. Yo creo que hablo en nombre de todos. Ha sido muy ilusionante venir aquí. Trabajaron con una meta este primer trimestre y aún hay mucho camino por andar, aún hay mucho que trabajar, pero estas actividades son por las que merece la pena estudiar. Entonces, estamos todos muy contentos, muy agradecidos y ahora esperamos, recibiros de vuelta y que haya muchos más. También muchas gracias al equipo directivo, muchas gracias a Ana por la facilidad por la que organizó todo, fue un placer. Y hasta otra. Hola, buenas tardes. Bueno, como director del Conservatorio de Ribeira, os quiero dar las gracias por el concierto que nos vinisteis a interpretar hoy aquí. La verdad que tengo que deciros que se ve que hay mucho talento, mucha musicalidad y que tenéis unos profesores magníficos que están haciendo muy buena labor con vosotros. A los que hoy os estrenasteis tocando en público, pues espero que os llevéis un grato recuerdo de vuestra primera actuación y yo quiero pedir para vosotros un aplauso para que recordéis el día de hoy siempre. Por favor, le damos un aplauso. Ahora le voy a ceder la palabra a nuestra concelleira de Educación del Concello de Ribeira. Bueno, pois eu agradecervos a todos vos a vosa visita, que nos deleitásedes con este superconcerto. A noraboa a todos vos, fixéstedelo xenial, estamos super contentos de tervos aquí. Que dicirvos? A estas futuras promesas da música, pois nada, desearvos moitos éxitos se seguides no mundo da música. Esperamos que esta sea a primeira de moitas visitas, así como nós visitaremos Ribeira, ou Pontevedra, perdón. Bueno, nada, desde o Concello, o que vos dixen, agradecervos a vosa visita. Vamos a facer un pequeniño agasallo para que levedes un gran recordo de Ribeira. Eva Blanco Fernández. Elena Martínez Rodríguez. Noa Feijóo Sánchez. Sofía Montes de Oca Chamadoira. Sofía Castillo Chan. Adrián Fariña Boullosa. Mara Barreiro Alonso. Valeria Fernández Álvarez. Mauro Varela Calvo. Sara Castro López. Bueno, y también tenemos un pequeño detalle para los profesores que os acompañan, así que por favor. Bueno, estes, métalle aí. Sí, estos van para el centro, para dirección. Para Pontevedra, para os que non puderon vir. Los que no pudieron venir. Vale. Vale. Entonces, Gracias. Bueno, pues muchas gracias por la visita y esperamos veros allá en Pontevedra ahora en el año nuevo. Feliz Navidad, que tengáis un buen regreso y si no os importa, sacamos una foto todos juntos los que tocasteis, ¿vale? Gracias. Gracias.